Dort unten nicht so weit, oder wo hat es jetzt eine große Garage? Wo der Käfer, wie heisst der? Ah. Die Garage. Ja, also, Ah, nein, also das sollte man jetzt. Ja, kann ich. Nur wenn er jetzt 12-jährig ist, regt er sich auch auf. Funktioniert das eigentlich? Das ist.